tatou pale mene ai ole amao ele lei fo ilangi fa fofonga le lei mai au ko ia le fia ka penga gia fa Antonio se lao le lei nei ya tali nei nisi ofsilo le tote no fo moto ya mana nisi fo ofsilo lo mana no fo ma ua lo fio fo fitalai na tatou amata o te fia fisilia tu lava kalungo o le kiki mai e tai me mo te atu ya o nga ya so ia fa fono tu o te va ai lava ya leta o le meis ia marangi o mea ke le amo mai e le ngata lea e o ngā tusa lava ma le tau manu o le sa le lesi le fai a maka koe la lau whaafesi o so o kanga o le meis a me se foi o le sa le lesi lea i le amatanga o le fono uso luga lau tala o le alo na whaata ua ai o ana fea foi na totongo mai e se whaato whala inga whapea o le awha o ngā whainga i kukongu o le tatou mauta fono i tia whau. Maro whaftai asia te tusar whafsiri i waenga lea. Ia ilo o atu tono le palimene ina ua whinangalolo o i tūmalo e avea o mau auna le tūmalo le painga sfumar fitu. Lua whelo sfumatas. Ia na au mai ele whaia le waenga whaupwhaia te au le sui fong talai. Te langolango sua fo le sunga ia pali isa no fo ia no fo le fong talai. O ina o iloa i le ia o le a mua whamtalanga i le meis. Ia ona o tātou e lalo le Commonwealth Samoa. Tātou te o mai fo ilai pōlenga fo ilele i lalo pōlenga Peretania le i le Commonwealth ma la Westminster fo ilele Westminster fo ilele i tūlanga tau malo whaatemo kalasi. O le meisla le te saunua ia i po le ia o le wha Samoina. Ia o le whailonga o le pule lea. O le pule watu ina mai le whonga fitalai. Ia e tawala mai i lunga o le malo sianga wha malo wha Commonwealth. People no whai atu ia o tātou le tātou te ilalo malo Commonwealth pe ona ia i le pule ngā fo ia ma amata mai Peretania. Le amatanga mai ia o le winga na o le meis o le whailonga o le pule watu ina mai i le whonga fitalai. Nā te whaatonu fo lau ai le palemene. Le ngatala o le palemene, sos palemene o le lalo le Commonwealth. A o tātou palemene ia munu ia o le mafuanga ma o le malosina watu ina mai ai i le whonga fitalai. Nā te whaatautai o mai tō la fono mea o mawapenga ia o le whailonga o le pule watu ina mai le whonga fitalai. Mo le whaatautai o le mauta fono o le tātou atunu. Ale whaafitai la whailonga o le pule. Tātou o mai la he le sia tātou sale le si le wha mo le whaina e sau noa i eilonga. Whatau waina fo. O le tāua fo le tāulanga le ar sale le si le tau te whaafonga tu le whai tono le mauta fono. O le wha upo o le tāulanga ar sale le si. Pe ono tau tangatanga ia tu le tae au pe a wha pe a matana usuia le ia e tutula i uma ia sui o le mauta pe a wha pe a e o mai le whonga whatalai o la matana ngā ruenga o le aso. Ona whai whaatasi a leo le taulanga le ar sale le si. Ia whaatasi la au mai ngā o le whailonga o le pule watu ina mai le whonga whatalai. Whaatautai ai uma mata o polofono, mata ngofia mata o polofono. Whai whaatasi a la ma le taulanga le a tātou le sale le si. Ia u tātou roa le tātou atunu. Ia e tātou e o sa amoa o whaavai le tua. O le taulanga la le o tātou tua a sa amata mai a. E le ma whaina tāwa vai e se siwa au ngā tupulanga mai le ngau tupulanga. Le volato te sila tu e mai a ror taulanga le ar sale le si fo le fai le taulanga ar sale pe a mai a ona tu ole mes ia ona fai fo le or tato taulanga le talo le li po le e tato te samu le taio a mai a mato mai manu e a mata il fontanga al palemene le as ia o atoanga le o taulanga o fai le taio pe o whaafasilia sieta. Au pau, se taimi foi mai ani whaafasilia le songa le ataua. Ina ua mai a le whainga whiriwhilinga ua tasi le tōwha le whionga ia pa le mia mar whainga maro mar vang whaapuwhai mai ngō tōwhinga na tāli tari umai sama. Ia tōna ngona tasi le tōwhinga i le itele ni tau whisirisiri ona ua le manuia mai le toe a whio mai totono le sunga pali. Ia ai i la uro i fongo
mai nga se so longona ayo wa le mana yo le wa ta to fa tal no ma se mai nga so ai wa se le ko nga fongo nga e wa se e le no fo ua le ngata na o sui wa manu ya tu ma fa to toka so le a usa fa mai masamo ele na ma le laina sa tele upu matala fo tu lo ele to vatua ai a tonu fo o se lao le leile nei ele ngata e fa so mai so la ngona mo le wa temi wa si lo mai ia mo fai va ese ele ngaka o lo wi a sui o malo mai i tatu motu i Amerika Samoa a o le lau tu lo le pai mai o Samoa a mai so lo ngona ma le si vala fa fisiti ai na io e fo i lo tau fi o se sauninga ma manu lea i tu langa o le mori mawina le tatu o tunu lo tele se me so fina Faftai e siata. Ina ua mai alwhainga whiwhiringa le tātou atu no e su e ini su fono le painga su fono le valu lea. Ia, o lea na whinanga loa i le vaenga whau whai e o te suian fua sa ala lai foi le sunga ia pali le fonga whatalai. Ia o le anganga la tau i e whaftai ange ai le li. Tu sai o le whatau waa o whiwhiria ia awane ngā ruenga. Ai i le vaenga peone e sauno iai asiata i le vaenga le o le whaonga ina o le gym lea po le malaita alo lea. E le nati o lai e whaile ngā ruenga o le tātou whalfono le taimi nei ono se awala tāwale le podium lai whale taimi nei o le whalfono aia ma le maota fono lai le leitu tonu o le whale. Ai le ngā tia fo o le whaia i ma le whale le o le official fono peonga o tau whafonga at masisila nafi. Ia le sa awai mai ai le minstar vai whafono malo Australia. Ia fatasi malesi foi ngā ruenga lai whaitu atu le maota fono. Ia le sa ele maota le lua whatasanga o maota umana. Ia ai ua le whatalia iai le fia whatautoina o le pae inga sifuruma le vanu. Ia ona manatu lo lea ma whaile whaiunga. E sili iai le ave te tono se maota tele. Ia le o filifili iai le vaenga le o le whatatalo o ia le whatataalo lea. Na ia lo langona o no me tupu asiata. Ele o se fanga fo le tui se famtalanga. O no le pae inga sfurma le fitu ele i uma le pae inga. E tele la fesili na fesili ele atunu. Famata o aisa isi malo fo i mea ia o te tupu. Famata e wha ua ue le vaenga wha upawhai le wha tutu ele tua sa mo o tasi. Pe famata e toe suia se isi whainga mala. O le tali o le mea na sa ave le atunu. Le ala ua mai le tali e le atunu. O nei eile o lo langona o le whonga whatalai. O le ai ai fo i se suinga i tangata anu ma le mori mau o le tātou atunu. No i te a i le tuainga tumu le tumu ai e le mwhauna office e si tuainga bainga i se whale le. Ia o le lana ta se lo whaftinga mo. Ia la whaonga le vaenga lea o feste le. Ia le awa saoa. Ia o tau tangtanga ia tu Samoa. Ia le saafi mai o le tātou atunu. Peo no whai atu. La sa mai tau le atunu. Langa o whatoa atupu se taimua mo se pae inga ua le maia. O le langona nana tupu ia tiao. E ono iai se suinga o le atunu. O mai se imoni mau. Se imoni mau langa le na ave le tala le atunu. Samoa o tau le ele pule. To e filifili mai o tau tai awale pae inga sifuruma le vau. Le ala ua tali le atunu. Ia leo tau tangtanga e le lolofi ia tō mālo fo ia sa nau e atu tō le mōni mau le asa. Mau lea fo ia so te ilo e au ia ta ilo iai. Ai o te whawhetai le atu e lo taimi. Ua tupu lea me lo taimi. E lo tupu lea me lo taimi wa o lea wa la tātou whasoro i tō whaongar wharwhoro. Ia o te whawhetai le atu e le wala uina ma lo whatau wa e lo taimi mea. Ia o le tūranga nā wa iau ia ele mamalu fu o le saunga wa tau te silsila ia o le foi sa faia whalolonga ma tu whalolo malo i tono mot. Ia o le anganga na e tasi o sa ta pena e teo wha pero uro wa le asa ui o lea. Ia o tātou wa ia le matalasi o le tua le naso whaftaivi ia le li lona alofa mo longa ua tau manur wha moe mo le atunu. I le wha tau tō ina o le pāle mene numena sifuru mo le watu. Ia mo le anganga whalolo. Se matati a foi lea. Ia o se matanga fou e sila atu. E matautia. Ia, sa ia fina ngalo e le whapeta tawhak. Ia o i lato foi ma le taita o le tua ngai ma whapea mai. Wa le lei ma le ma malu wa. Wa pe fo ringa mai whale i fia i le atu fua o le atunu.
ya au te loa i le mai tau ma le a me se fo le sila mio mai a e ai longa e koe mo se ngai whakau ko ma whapene a mo ia foi la o fio ia raftai ia sa o maua foi no whaonga ina ni si upenga ta whailangi ma ni se foi ala leo sa o whalongo foi e se fina ngalo whapena ai a ua ia se ole au lole o whainga meo mai sa mo e mori mau se tai au whapea o se amatanga fou ma se paia inga fou e o mai le tātua o aina te ena lo tātua ua saafi mai lo tātua tonu le melea ia o nisi foi vaenga ua whaitau e se ape matutuila ia whaitalia le tangata ia morona whinanga au te whawhetai le atunu awa a e mori mau le melea o se tala ave lea i e tutupu mai a te oe ia e winga e se foi le pai inga sfurma le varo o toe so o fau le pai inga sfurma le fituni ona whale e tonu ai a matamea il matanga o fia le pai inga sfurma le varo asiata e oe o la ta mo me tinga pare mo nga mai ma we pe ana fa pe no te sa fa mai ele fa tau tonga le ya ale ya tau ni te wa tele ni ofisili la fotu ini so vai nga te fia fa mon mole ele ware manga e kele le mai mo fo e como i wa ke usaro o ke le ole o mo ka le ya fa ko ke fa lo inga lo le ma mo ko fo da la ka wo nga mai ka wo fo le manga ye le sa nga me mo ngo ko ke sa wa o ko fie foi mai a ile ia usangi nginga fo fo kala o masangi ko mo wa ko i fonga ngi ko sa wa ko foi e ke mi ko ke fongo ai mole a centa po ngi sim ka po foi ko o fongo le pa foi sa o mai ka o ia sa fa pico ia so foi a kulepa ia malo sunga mas oi ko fongo a o fisili foi ola le tension o kaimi ko ke fongo e wa aka kumangi le social media ko ka se ka wenga lo ke ma fo ile kaimi ko fa sanga e ko fa sanga im ka por fongo la wa de fo la por masing fo el fongo ia ore le tawa masalo le sa no anga le tawa e o le fa tau le komisi fa parlemene awar komisi fa parlemene ia se komisi mawalunga lea tonu ai tu la fono tu mau komisi fa parlemene ia ma ana ngaluenga tausi ia o komisi fa parlemene lea e la tu te filifilia komiti fa parlemene sui komiti fa parlemene wa lima komiti fa parlemene lea la tai fono ai le fonftalai e sui tai fono le sui fonftalai fa tasi ai mar parlemia ia fatasi la marta ita yo le tuanga ia ma se tangata se sui si niol mota le ala ia te mine le tai fono ia nei ia sui tai fono le matua le usoli le fionga ia famsanga sui fon talai ia le fo ia tono se tasio sui us fono o le komisi le fionga le palmia la uli el mali toa ia fatasi la marsunga ia tu le pa fo le tai le tuanga ia mar sui si ni ala le fionga sa fa pit o le mato komisi la na la tola mata fa yo o le to fia o sui su fono o komiti fa parlemene lima io no wale o komiti fa parlemene ia fa la to fono ia pa lota la to sui tai fono ma la to ai o mato foi la komisi fa parlemene le mato te fa tu la ina le kalenda foi o fontanga al parlemene ile masina male masina o ani fsuia inga mo ile mai le si tausanga e fa pena na mato tutuna ia manisia mta upu elotea el komisi fa parlemene elona malo si anga fa komisi fa parlemene ia ole msalo le vaenga le ole sa no mai te ole utani mam la matu ia ai o si vaenga vole le pe mo watu si tu lo nga mai pi ka fo fa fi ngo ia pe ia ni ia ele ai ia se wo umama tu mata manga ia le ni me por kiki ia a o ale laina tangata ia tranoa tai fono laina tai fono pe moringa fo sa no mai fo le tuanga ia se vai ngai lo tau no suia ia ka le nei le taimi mo le taimi a ai fo ni vai nga o lana vai nga fa si la fia mai fa komiti o le ma ia na matu fa ele se nga pia na matu fa se por kiki la ko le me nga fa ko pa a o na tala no ina pe no fa se mo suia i lana laina a vela fu mo a ese mta o fa ali malo fina ngalo o le suis fono o le komisi va parlemene
ia pe vaenga le o tali toi le fai un ora sa nga ia